suatu hari Bagas baru saja pulang sekolah. Dia berjalan kaki menuju rumahnya dan tiba-tiba ada uang nggak? Lagi uang. Bang, uang. Aku punya uang dulu. punya lihat dompetnya dong. Beneran bang? Cuma 2.000 bang. Apaan ini? Ini ada ATM kan? Ada bang. Cuma 2.000 doang. Buat apa ini? Ya udah bang, sorry bang. Gue ambil ATM bang. Wilayah gue. Iya bang. Gue ambil ATM dulu bang. Mau ambil ATM? Iya bang. Sana ada pom bensin. Iya bang. Udah. Halo pak. Ini cara pakai ATM-nya gimana? Di ATM, bang, kamu ke ATM, terus masukin kartunya, terus habis itu masukin kode PIN-nya, ya udah, pilih tarik tunai, terus masukin jumlah uang yang kamu mau, dan itu nanti uangnya keluar, terus sudah, Tahu cara mengambil uang di ATM? Tersebut datangi pom bensin terdekat ambil uangnya. Udah sana. Jangan kemana-mana, tetap di dunia lain. Salah, goblok presentasi. Oke, thanks for watching. Presentasi dari kelompok kami tentang tata cara mengambil uang di ATM secara tunai. Terima kasih.